Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baramız. Bu aftanıñ neticelerini, bu afta yüz bergen soñki haberlerni, hususan Qırım ile bağlı adiselerni yayınlarımızda laf etmege Planlaştırdıq. Men hatırlatam ki, biz künde altı saat canlı yayın alıp baramız ve bu altı saat devamında Qırımda, Ukraina etrafında ve içerisinde yüz bergen adiselerni tedqiqat etmege, musafirlerimiznen analiz yapmağa tırışamız. Men hatırlatayım da bir kere, bizim studiyamızda er daim telefon bağları çalışa, siz bizlerge telefon aça bilesiñiz, bedava şekilde Viber vastası ile 0 67 63 46 130. Bizim yayınımızğa qoşulıñız ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim, çünki böylece biz Qırım ile Ukraina ana qıtası arasında böyle bir köpür yaratmağa tırışamız ve, elbette ki, mında yapqan, studiyada alıp barğan faaliyetlerimizniñ ekseriyeti ve esas amacı bu qırımtatarlarnıñ sesini dünyağa, Ukrainağa ve bizni diñlegenlerge eşittirmektir ve işğal etilgen Qırımda rus akimiyeti tarafından tamır halqa yapılğan basqılar aqqında daa çoq insanlarğa añlatmaqtır. İnformatsion cebede alıp barğan bu küreşimizge siz de isseñizni qoşa bilesiñiz. Bunı maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone olaraq yapıñız lütfen. Ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abone olsa, bu, Bizlerni bilmegen, programmalarımıznı körmegen digerlerine bizlerni körmege imkân bağışlaycaqtır ve böylece ATR telekanalınıñ auditoriyasınıñ ösmesine yardımcı olacaqsıñız. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizge aqiqaten de büyük bir issedir ve ATR telekanalına destekni Patreonımızğa abone olaraq kerçekleştirme imkânına saipsiñiz. Onıñ Linkini de ekranlarıñızğa er daim rejissörlarımız taqdim ete. Bizim yanımızda olğanlar, bizlerni seyir etkenler, bizlerge işanğanlar ve em maddi, em maneviy yanım bizge destek köstergenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, bu bölükni, elbette ki, men aktual haberlerden başlamağa ister edim. Malüm olğanı kibi, demek, tünevin Ukrainanı, Ukraina paytahtını Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan ziyaret etti ve bu ziyaret çerçivesinde çeşit türlü resmiy körüşüvler ötkerildi. Olar sırasında, elbette ki, planlaştırılğan bir buçuq saattan ziyade, aman-aman üç buçuq saat devamında Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ile eki taraflı körüşüv kerçekleştirildi. Ondan soñra büyük böyle bir press-brifing yapıldı, anda 12 añlaşma Ukraina ve Türkiye ükümetleri arasında imzalandı. Ve, elbette ki, öz çıqışlarında Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bunıñ ile bağlı özüniñ izaatlarını, fikirlerini seslendirdiler ve aynı zamanda Türkiye Cumhurbaşqanı qırımtatarlarğa da destegi aqqında aytıp keçti ve tamır halqı qırımtatarları aqqında da unutmadı ve şahsen özüniñ aytqanlarında qırımtatarlarnıñ faktorı ve qırımtatarlarğa yapılğan basqılar aqqında bu meseleniñ önemli ve müim olğanını aytıp keçti. Men beraberlikte onıñ çıqışını bunıñ ile bağlı diñlemege teklif etem. Buyurıñız, arqadaşlar. Під час наших перемовин ми розглянули справи наших співвітчизників і перш за все кримських татар, що формують міст історичної дружби між нашими країнами. Ми переглянули з усіма подробицями наші спільні проекти, що направлені на наших співвітчизників. Наші сьогоднішні засідання та підписання угоди є символом нашої волі до просування нашого стратегічного партнерства. Bundan soñra aqşam üstü bizim liderlerimiz ile körüşüv ötkerildi. Bu körüşüvde qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilev, Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov, millet vekilleri Ahtem Çiygoz, Rustem Umerov ve Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar bulundılar. İşte bu körüşüv aqqında ve Ukraina etrafında yüz bergen soñki adiseler aqqında biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etmege planlaştırdıq. Ümüt etemiz, o bizlerge tafsilâtlarnı añlatır. Bizler şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, soñki haberler sizde. Buyurıñız, söz sizde. Aqaten de tünevin müim böyle bir körüşüv ötkerdiñiz Türkiye prezidentinen. Ne aqta laf etildi, nasıl bir şekilde muzakereler alıp barıldı? Buyurıñız. Bu dünyada şundan ziyade bilemiz, onıñ içün siz çoq bilesiñiz. Amma soradıñız endi tünevin körüşüv etrafında. Elbette, körüşüvimiz böyle işte sıcaq böyle bir şekilde ötkerildi. Bir sıra meseleleri muzakere ettik. Bu meselelerden, elbette, eñ birinci sırada Qırım'ın durumu, oradaki milletimizin, halqımızın durumu, rus işğalciler tarafından yapqan basqınlar ve hapiste olğan kişilerimizin, soydaşlarımızın durumları, oların qorantaların, balaların hepsiniñ işte vaziyeti. Bularnı çoq qonuştıq, çünki soñki eki sene devamında Rusiye tarafından hapiste olğan, Qırımda hapiste olğan ya da qırımtatarları serbest birisini bıraqmadılar ve burada Türkiye Cumhuriyetiniñ Cumhurbaşqanından Recep Tayyip Erdoğandan yardım yardıma onı çağırdıq ve yaqın zamanda, añladığımıza köre, Olimpiadadan soñra Erdoğannıñ Putinnen körüşüvi planlaştırıla ve bu körüşüv Ankarada, Türkiyede ötkerilecek ve mıtlaq bu körüşüvde Bu meseleni Türkiye tarafından biz daa bir kere de, daa bir kere de açıqlarıq ve Rusiye Federasyonınıñ Cumhurbaşqanını burada insaniyetlik köstermege çağırırıq, deyip Erdoğan burada böyle sözler söyledi. Ve buña biz şimdi azırlıqlar alıp barayıq. Kene de cedvellere baqıp, burada böyle yoq ayırmaq, bu kişini qoşayıq, bu kişini qoşmayıq, bütün hapiste olğan kişilerimizniñ dosyelerini işte añlatıp, ne vaqıt yaqalandı, formal olsa da, haqsız olsa da, amma ne sebepten, qorantası içün, balaları içün, işte böyle bilgiler kene de yaqın zamanda Türkiye tarafına bizler verecek. Sesiñiz gelmey. Alo, Refat ağa, eşitesizmi şimdi? İşte. E, elbette ki, siz körüşüvde de olğanıñız vaqıt muaqqaq bu meselelerni köterdiñiz, ayrı-ayrı siyasiy mabusler meselesini de laf etkendirsiñiz. Mına, asıl da Recep Tayyip Erdoğan ve onıñ eyeti de anda bar edi, hususan da, demek, nazirler de yanında buluna edi. Haberdarlarmı asıl da, aqiqaten de Qırımda yüz bergen soñki adiseler ile bağlı malümatları barmı, yani bu mesele etrafında, ya da siziñ aytqanlarıñız olar içün böyle bir beklenilmez bir şey oldı? Yoq, yoq, öyle habersiz demege hiç haqqımız yoqtır. Çoq yahşı bileler Qırımda ne olğanını ve çoq inceliklerden de haberdarlar. Çünki kerçekten de bu alâqalarımız hiç toqtamay bu seneleri ve er vaqıt çeşit türlü kanallarnen, fırsatlarnen bu bilgiler vaqtına berile ve her bir ziyaretlerimizde biz Türkiyeni temsil etken vazifeli kişilernen körüşemiz. Orada siz söylediğiniz kibi baqanlar bar edi. Misal içün, Türkiye Dışış Baqanı sayın Mevlüt Çavuşoğlu, ondan fazla Türkiyede Qırımnıñ inceliklerini bilgen kişi yoqtırdır deyim, çünki er zaman Lavrovnen, digerlernen körüştüğü vaqıt bu meseleleri qonuşa ve er vaqıt Qırımdaki olğan bütün bu durumnı yeniden-yeniden ögrenip azırlana ve orada Cumhurbaşqan Recep Tayyip Erdoğannıñ yaqın danışmanları, yardımcıları bar edi ve duyula Qırımnı yahşı bilgenlerini, çünki. Bizden malümatlar alğan soñ Cumhurbaşqanı Erdoğan hemen kendi oradaki işte Türkiye eyyetiniñ azalarına şahsiy olardan soray, işte burada ne dersiñ, seniñ fikriñ nasıl ve olar devam eteler. Er bir meselede tek Erdoğannıñ fikiri degil de, birinciden kendisiniñ yanındaki olğan taqimdeki azalarnıñ fikirlerini soray, soñ oña köre işte muzakere etilgen soñ kerek talimatları seslendirdi. Defa, demek, siyasiy mabusler azat etilmesini biz 2019 senesi taqip etken edik, o vaqıt Ukraina prezidenti endi, demek, iqtidarğa keldi ve bu azat etilgenler sırasında sadece bir qırımtatarı, Edem ağa Bekirov bar edi. Bundan ise azat etilgen eki qırımtatarı zaten Recep Tayyip Erdogannıñ, demek, aracılığı vastası ile yapılğan. Umumen alğanda, bu sekiz yıl devamında azat etilgen sadece üç qırımtatarımız siyasiy mabüs olaraq oldı. Mına bu defa, Refat ağa, nasıl sizge körüne, demek, Putinge Erdoğan bu anahtarnı tapa bilemi? Zira Batı devletleri, bilmeyim, Amerika Birleşken Devletleri, Avropa Birligine de Zelenskıy cedvellerni bergen edi, amma sanki dersiñ olarnıñ Erdoğannen qıyaslanğanı vaqıt daa çoq böyle tesir aletleri yoqtır bu meselede. Birinciden men de o vaqıt başlamıştım, dedim ki, soñki azat etken kişilerimizi, kişilerimiz eki sene evelsi azat etilmişti, qırımlılar ve olarnıñ içinde siz söylediñiz kibi Edem Bekirov bar edi, amma biz endi burada tek qırımtatarlarnı etnik olaraq saymayıq da, hepisini ve olarnıñ içinde hatırlaysıñız, Oleg Sentsov bar edi, Vladimir Pavlov bar edi, olar da Qırımdan. Ve dedik ki, ondan soñra bu Ukraina devletiniñ temsilcileri bütün seslendirdikleri teklifleri Moskova taraftan diqqat etilmedi ve bir tupike keldi, qapalı bir yol, yol qapaldı bu yönelişte ve açıqtan söyledik, dedik ki, oradaki insanlarımız bütün ümütlerini siziñ rolüñiz bağlaylar, hapisteki kişilerimizi azat etmesine ve işte bu sebepten sizlerge ricada bulunalar ve biz de işte bu meselede bir türlü neticelerni bekleyik dedik. Orada añlattım bizge Rusiye rehberleriniñ körüşkenlerinde evelden de bütün cedveller berildi, qonuşmalar ötkerildi. Amma elbette, işte siz söylediñiz kibi, neticelerini iç körmedik. Şimdi yeniden kene de bu mevzu açıqlanacaq körüşüvlerinde. Şimdi bilesiñiz, men orada bazı söyleyen şeyleri de çoq seslendirmeye de olmam. Amma bunı yahşı añlamaya kerek ki, oradaki hapiste olğan kişilerini azat etmesi birinciden Putinin Putinin baqışına bağlı, onıñ pozisyonına bağlı. Elbette, biz añlayıq ve buña biz eminmiz, Türkiye Cumhuriyetiniñ Cumhurbaşqanı kerekli sözleri mıtlaq orada seslendirecek, bütün argumentlerini, sebeplerini añlatacaq. Amma bu siyaset, büyük şekilde bir siyaset ve Putin bu hapisteki olğan kişileri bizler kibi böyle tüşünmey. Birinciden, Putinge bu böyle bir pazarlıq yapmaq içün bir fırsattır. Ve baqarıq, yapacaqmı bu bazarlıqnı, yoqsa daa bekleycek. Asıl da mına sanki dersiñ, Putin içün qırımtatarlarnı yollamamaq kibi böyle bir şey bar, yani qırımtatarlarğa binaen daa mı sert pozitsiyası kibi körüne. Nasıl tüşünesiñiz, ne içün qırımtatarlarğa misal olaraq binaen bu kibi pozitsiyada tura? Amma doğrusını baqsaq, soñki eki sene devamında hiç birisini azat etmediler. Tek qırımtatarlarnı degil, Donbass tarafında da yaqalanğan orada. E, Ukraina vatandaşları, olar da oradaki zindanlarda, oları da birisini azat etmediler. E, ama Qırım'a keldigimiz vaqıt ve Qırımtatarlara keldigimiz vaqıt kerçekten de burada e, bir e, sebep bar. Bu sebep Putin Qırımnı işgal etilgen, qırsılğan, qırsılğan, qırsızlanğan, haqsız kendi devletine qoşqan bu bölgeni aslı muzakere etilecegini qabul etmey de, dersin ki, bu Rusiyeniñ böyle bir bölgesi ve birisimiz girişmezsimiz, orada ne ola, kimlernen ola, bu bizim iç işlerimiz ve ne istesek onı yaparıq deyip, bu manaya ketirmege ruslar tırışalar ve bu sebep duyula. Asıl da mına siz de eşitkendirsiñiz soñki Putinniñ demek yapqan çıqışlarını, bu Macaristan Cumhurbaşqanı ile demek press-brifingge çıqqanı vaqıt NATO meselesi etrafında açıqlamalar yaptı ve dedi ki, şimdi Ukraina asker silâhnen tolsa ne olacaq, Qırımnı arbiy yolnen alacaq olsalar NATOnen mi cenk alıp baracaqmız? Yani mında Putin añlay, doğrumı men añlayım, demek Qırımnı işğal etkenlerini, hırsızlağanlarını ve bir kün kelecek Ukrainanıñ aqiqaten de topraqlarını qaytaracağını, yol açılacağını bile, o sebeptenmi bu kibi açıqlama yaptı? Siz şahsen bunı nasıl qabul ettiñiz? Mence, men aynı siz böyle sezgen kibi men de öyle düşünem. Ve kerçekten de buña çoq ekspertler diqqat ettiler. Bir-eki kün evelsi Macaristan ükümet başqanı başınen körüştiği vaqıt açıqlama yapqan Putin apansızdan Qırım içün başladı laf. Dedim ki, aslında evde böyle halqara meydanlarda Qırım sözüni bile çıqarmağa olar kendileri çekinir ediler ve digerlerine de fırsat vermez ediler. Amma bu yerde kendisi başladı, bu yerde böyle bir tüşüncilerini bildirmege ve dedi ki, mana, eger Ukraina NATO üyesi olsa, NATO azası olsa, o zaman Ukrainada bütün kerekli modern silâhlar olsa, yarın-öbür kün Qırımnı azat etmege savaş başlasa, çünki Ukrainanıñ, Ukraina rehberleri tek ağızlarından degil de, Ukrainanıñ qanunlarında yazılmış Qırım azat etilecegi ile bir vaqıt ve o zaman ne olur bu dünyada deyip, böyle bir dersiñ ki, kendisine ve oradaki gazetecilere öyle sual qoydı. Amma bunıñ ardında siz ana şimdi söylediñiz manalar bar. Putin Qırım qırslanğanını çoq yahşı añlay. Putin birinciden kendisi ve onnen beraber o rehberlik yapqan Rusiye devleti binden bin haqsız yapqanını bile. Putinniñ bütün qorquları, kelecekteki qorquları, em şahsiy qorquları, em devlet rehberi olaraq qorquları, işte bu Qırımnen yapqan bu Qırımğa qarşı, qırımtatarlarğa, Ukraina devletine yapqan cinayetke bir vaqıt sorular olacağını tüşüne de, ve işte bu qorqulardan ne olsa da bu toplantıda Qırımnı seslendirmeye başlandı. Deycegim, qırsız olğan kişi, cinayetçi Hiç bir vaqıt raat yuqlamaz, raat nefes almaz, Putin şimdi bu alda. Raatlığı yoq, çünki başına bütün bu o yapqan digerlerine qarşı cinayetler başına bir kere kelecegini çoq yahşı bile. İnşallah da biz de bunı köreyik de ve Daa ölüp kitmeycek bu bütün zorluqlar onıñ başına kelsin de ve dünya tarafından mahkeme etilsin de ve bizim şimdiki soydaşlarımız kibi gebermeyincek o içeride qapatılsın, bizim soydaşlarımız ise tez-tez azat olsunlar. Men, ya, Refat ağa, mına siz tecribeli bir siyasetçi olaraq nasıl tüşünesiñiz, mına Putinniñ şimdi Amerika Birleşken Devletlerine ve Şimaliy Atlantik Alyansına seslendirgen bu talapları, yani neni amaçlay edi, angi bir maqsatnı qoya edi? Zira biz epimiz añlaymız ki, ne Amerika Birleşken Devletleri, ne de NATO Rusiyeniñ bu talaplarını qabul etip te çıqıp yuridik bir garantiyalar asla bermez edi, zira bu em Amerikanıñ, em de NATOnıñ, yani bitişi añlamına kelecek edi. Putinde de bunı añlaydırlar, yani bu talaplarnıñ qabul etilmemezligini, 97 senelerine qaytması ya da Ukrainanıñ NATOğa kirmemesi kibi ve ilâhre. Ne içün bu yapıldı, mına angi bir amaçlar qoyuldı ögünde, nasıl sizge körüne bu adise asılda? Biz burada tek kendimizin böyle düşüncelerimizi söyleyebiliriz. Çünki Putin'in yapqanını anlatması içün ya da kafasından uçtu ve kafası uçmuş kişi gibi davrandığını hiç birisi anlatmay olmaz. Ama o qadar da zorğa gelme, gelmemiş olsa, o vaqıt baqmağa kerek. Şimdi Putin bütün bu yapqan basqınlarını ne sebepten yapa da ve neticede ne bekley? Siz söylediğiniz kibi, añlaşıla ki, o qadar çoq Batı ülkelerini sıqıştırması mümkün degil. Çünki o qadar sıqıştırılğan Batı ülkeleri de hemen Putinge tamam, tamam, razıyız demege olarnıñ da çareleri yoq ve ne qadar basqın Rusiye tarafından bu ülkeler duysalar, o basqına köre olar da qarşılıq köstermege davranacaqlar. Bu siyasetin böyle bilgili printsipleri ve Putin ultimatum köstermege başladığı zaman, elbette, bu siyasiy, bu dünya siyasetiniñ mehanizmlerini yahşı bile. Amma, işte, bize köre, böyle zorlaştırıp, Batı ülkelerini daa ziyade zorlaştırıp, kendisine eñ azı, işte, bu minimum, minimum qazanmağa tırışa. Bu minimum nedir? Eñ azı, eñ azı qazanması, işte, kendisi yapqan cinayetleri içün onı affetsinler ve endi bize keldiği vaqıt Qırım Rusiyeye haqsız gidirilgeni de dünya razı olsun. Deycegim, bu basqınların neticesinde eñ azında Putin Qırımnı ve kendisini af etkenlerini istey ve dersiñ ki, soñ böyle bir temiz beyaz saifeden kene de hayatlarımızı devam eteyik deyip, bu manaya ketirmege istedi. Amma qarşılığında beklemediği oldı. NATO tarafından alğan cevapta orada açıqtan-açıq yazılmış, NATOnıñ sorusı ve Rusiyeni çağırdığı haqsız ya da soramayıp diger ülkelerin topraqlarına kendi askerlerini yerleştirgenine yerleşkenini bu askerleri oradan çekip alması ve bu ülkelerin isimleri de kösterildi, Moldova, Gürcistan ve Ukraina. Demek, şimdi Putin Qırımnı kendisine qaldırmağa böyle bir terenceden tüşündi ve oña çalıştı, amma qarşılığına böyle seslenmiş, küçlü bir cevap aldı, Yoq, sen kendiñ askerleriñi Ukraina, Moldova, Gürcistannıñ toprağından çekip al, çünki sen oraya askerleriñi haqsız ve o ülkelerden soramayıp yerleştirdiñ, deyip böyle bir cevap aldı. Ve neticede şimdi top Rusiyeniñ tarafında, çünki Amerika, NATO oña cevaplarını berdiler, atta böyle şamar kibi bir cevap oldı da dep aytmağa mümkün. Bular şimdi, elbette, biz reaktsiyamıznı azırlarmız ve faqat başta ittifaqdaşlarımız ile laf etken soñra, hususan Çin Halq Cumhuriyeti liderinen laf etken soñra berecekmiz dep ayttılar ki, bugün zaten Putin Si Szinpinen körüşti. Mına siziñ fikriñizce angi bir reaktsiyası ola bile? Misal olaraq, bu reaktsiya Ukrainanıñ bazı bölgelerine böyle ücüm şeklinde ola bilemi, siyasiy, demek, analistlerniñ aytqanına köre, ya da yoq? Tahminleriñiz nasıl? Şimdi bu Batı taraflarda ya da Amerika Qoşma Devletleri işte bu Batı ülkeleri tarafından kendi bu isteklerini oları mecbur etip yerine ketirmege becermedigi sebebinden ve bu yapqan cinayetlerine ille bir vaqıt soru olacağını bilip, şimdi Putin kendisine işte kendisini qorçalamaq içün, siz söylediğiniz kibi, diger taraflarda yeni fırsatlarnı aramağa, bulunmağa tırışa. Ve birinciden, elbette, onıñ bütün ümütleri şimdi Çinnen bağlı. Çin devleti çoq qocaman bir devlet, çoq güçlü bir devlet, ekonomikası da çoq büyük ve potentsiallı, er bir taraftan, askerligi tarafından. İşte, bugün Pekinde Putin ve Çinniñ rehberi añlaşma imzaladılar. Bu añlaşma da böyle bir memorandum şekilinde, böyle bir işte çağıruv da, memorandum, ebet, işte kendileriniñ printsiplerini bildirdiler. Çoq böyle çoq yazılı bir dokument olsa da, men onı bugün böyle bir diqqatnen oquyıp çıqtım. Şimdi Rusiye propagandistleri biraz qabarmaya başladılar, dersiñ ki, Rusiye ve Çin birleştiler ve bütün dünyağa şimdi olar böyle şorbacı olaraq çıqacaqlar. Öyle degil. Elbet, biraz Rusiyeni Çin tarafı böyle bir destekçi olaraq kibi kendisini kösterdi, amma Çin o qadar çoq böyle bir qocaman bir devlet ki, o şimdi tek vaqtını bekley ve kendisiniñ bu ihtiyaclarını, çünki orada milliardnen, men şimdi sayısını o qadar bilmeyim, amma bir milliard 300 milliondan ziyade nufuslı orada toplum var Çinde. Ve topraqları da o qadar çoq endi sıqlaştı ve kendisine yeni topraqlar olar birazdan aracaqlar ve ne ne tarafqa baqsalar baqmasalar, amma eñ yaqın boş topraqlar Rusiyeniñ sıñırlarında. Ve añlaşıldı ki, Çin şimdi o taraflarğa planlaştıra yavaş-yavaş. Ne vaqıt olacaq, biz onı körürikmi, körmekmi, men şimdi bilmeyim. Amma şimdi böyle diger Çin kendi diger haqsız planlarını qorçalamaq içün, o da Rusiyeni kendisiniñ böyle bir partnör olaraq, işbirlik yapqan bir taraf olaraq köstere. Amma Batı ülkeler içün bu şimdi büyük böyle bir rolü olmaycaq. Çünki burada burada kerçekten ziyade böyle imitatsiya, böyle bir gösteri var burada. Batı ülkeleri Rusiyeni daa çoq sıqlaştıracaqlar, daa çoq basqın yapacaqlar ve Rusiye şimdi pek çoq zor durumda. Bilesiñiz, siyasetçilerin arasında Putinniñ lağabı bar. Onıñ lağabı Sıçavlu, krısa, Sıçavlu deyler ve kerçekten de sıçavlunı kendisi böyle sıçavlunı, sıçavluya böyle oşadığını köstere. Şimdi dersiñ ki, her bir yerde kendisiniñ canını qurtarmaq içün bir teşik aray da ve sıçavlu böyle zor duruma qaldığı vaqıt tez-tez bir teşigin içine girmege çalışa. İşte mana bu Çin taraflarda dersiñ ki, bir oba taptı da, o obada kendisi saqlacaq ola. Amma menimce, bunıñ bu şimdi o qadar şaşmaladığı böyle faydasız olacaq. Aynı zamanda, mına Türkiyenen başladıq bizim yayınımıznı, da beş daqamız bar. Şimdi Erdoğan da bu oyunğa kire dep aytmağa mümkün, geopolitik şimdi arenada açılğan bu santraç oyunına ve özüniñ, demek, topraqlarını, ülkesini teklif ete, keliñiz bizim ülkemizde. Muzakerelerni alıp barayıq, em Zelenskıynı davet etti, em Putinni davet etti. Zaten Zelenskıyden artıq, aytqanına köre, razılıq alğan, Zelenskıy azır olğanını bildirgen şahsen Erdoğanğa körüşkenleri vaqıt. Şimdi cevap Putinden beklenile. Mına siziñ fikirñizce, aqiqaten de Türkiye bu arabulucı rolüni ala bilemi, liderler Türkiye topraqlarında körüşe bilemi ve buna Ek olaraq da Minskteki olıp keçken TKG gruppası Stambulğa keçirile bilemi? Asılda bu kibi ihtimallarğa siz nasıl baqasız, barmı, tahminleriñiz nedir? Teklif etildi. Teklif etildi ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan soñki ziyaretinde de seslendirdi, dedi ki, Türkiye Ukrayina ve Rusiye rehberleriniñ körüşmelerine ya da olarıñ takimlerine, bu tehnik suallerine baqacaq kişilerge bir araya kelmek içün kendi topraqlarında böyle bir fırsatlar azırlaya bilir deyip, işte, teklif etti ve Bu teklifni Ukraina tarafı böyle nenen işte qabul etti, ne olsa da, Ukraina tarafı. Rusiye tarafı da ola bilir, yoq demediler, ne olsa da. Amma olurmı, olmazmı, qullanırlarmı, qullanmazlar, bunı daa durum kösterir. Kelecekte ne olacaq? Şimdi burada öyle añlamaya kerek ki, her bir ülkeniñ rehberleri birinciden kendi ülkelerin ve oradaki yaşayan toplumınıñ bütün bu haqlarını qorçalamağa ve olarıñ keleceğini keleceği keleceğini düşünip kendilerine böyle davranalar. Deycegim, hepisi kendi menfaatını baqa. Bu, bunı doğru añlamaq kerek. Ve burada bu devlet biraz ziyade, bilmeyim, ayneci da ya da bilmeyim, bu devlet biraz ekiyüzlü demege tez, böyle bir kereden aşıqmaya kerekmey. Eñ önemli, devletlerin seslendiren printsiplerine davranması. Tek ağızdan söylemesi degil de, ve politikaları da, eger buña, bu söylediklerine, söylediklerinden birlikte olsa, Türkiyeniñ em söylediği, em yapqanı kerçekten de bir yerge kele. Misal içün, Türkiye bütün ülkelerin, devletlerin topraq bütünlügini qabul ete ve eger birisi diger qomşu ülkeniniñ topraq bütünlügini bozacaq olıp davransa, Türkiye bunı hiç bir vaqıt qabul etmey. Misal içün, kene de Rusiyeye keldik. Bir taraftan, Türkiye çeşit türlü sebeplerden, biz bunı şimdi açıqlamayıq, Rusiyeniñ öyle bir añlaşılacaq şekilde açıq baqışta bağlantılar alıp bara, ekonomik meselelerini çezmege tırışa, amma aynı zamanda Rusiye Qırımnı işğal etkenini qabul etmey ve qabul etmeycegini her vaqıt bunı söyley. Ve Ukraina devlet olaraq topraq bütünlüğini yeniden tikleyişini tikleyişine haqqı var ve biz buña yardımcı olacaq deyip, Bunı da er vaqıt açıqlama yapalar. İşte devletleri, devletleri, böyle devletlerge qıymet kesecek olsaq, birinciden olarıñ davrandıqlarını köz ögüne alayıq da ve oña köre soñ deyik ki, mana bu devletler barış isteyler ya da bu devletler yapqanları insanlarğa yaqın kelmey ve bu devletler demokrasi yol, yol, yollarından uzaqlaştılar. Türkiye devleti içün mana bu Qaradeñiz, Aqdeñiz geografiyada devletler barışta yaşadıqlarını ister, çünki Türkiye bundan daa çoq ziyade quvetleşeceğini ve qazanacağını yahşı bile. Büyükten büyük teşekkürler! Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün seyircilerimiz ile teşekkürler. Milliy Meclis reisimiz ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, aman-aman beş daqqadan soñra yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Men er keske yahşı raatlıq künleri tileyim. Allah qısmet etse, nevbetteki afta körüşkence.